Ad nsali aɣmis-nneɣ s tewriqt n yidles, imi xas uma tessuli tfaska tis 14 Siwel Taẓuri, i tesdari taddart n At Waɛban ɣef teɣzi n ddurt, acu ameslay ɣef tfaska-agi mazal yettkemmil, ɣef wayen akk i d-nnan deg-s, ɣef inaẓuren i d-yerzan ar ɣur-s, imi d tagnit usekfel n waṭas inaẓuren ilmeẓyen, amedya tilemẓit Sandra Ḥmaydi, d yiwet n tlemẓit icennun akken i ilaq, i yesɛan ṣṣut icebḥen, u i yetturaren aṭas n wallalen n lmusiqa. Dinna dɣa ad nwali di lpurṭri i ɣ-d-ihegga Murad Atmi. Uma yella tafaska yecban Rakontar tettili uqbel kulci d tagnit deg i ttemlalen inaẓuren deg yiswi ubaddal n tektiwin. Acu kan, deg waṭas n tikkal tettili d tagnit i ilmeẓyen akken ad d-beggnen azal-nsen. Tiziri yeḍwan, tesserd iẓekwan, wissen aɣ-d-twali. Neggra-d d imeɣban, mi ɣ-ikellex zzman, yeggujlen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ, anwi d as-yennan. Bon, nekkini bdiɣ la musique à l'âge de 9 ans. Bdiɣ s la guitare, baba yewwi-yaɣ-d le prof, un prof de musique ar s axxam. Isem-is Lacmut Merzuq, ttsellimeɣ fell-as mliḥ mliḥ. Nekk akked gma i nettɛellem deg uxxam. Akkenni, de l'âge de 9 ans, almi pour le bac, j'ai décidé de continuer dans la musique, donc je suis musicologue. Qqareɣ dans l'Institut National Supérieur de Musique à Alger. Uma yella Sandra tufrar-d s ṣṣut-ines abaḥan, yezzuzunen yal wa ara d as-yeslen. Acu kan, ula d tifettusin-ines d tumɛinin, imi ur zgalent ara kra din ara refdent, d tagiṭart neɣ d tajewwaqt, ala anṭaq ara d-yenṭeq s unamek i tebɣa yelli-s n At Wasif. Iɛǧeb-iyi cennuɣ Ayt Mengellat, cennuɣ Idir, mais j'aime beaucoup plus cennuɣ les chansons, les artistes féminines teqbaylit, Ṭawes Ɛemruc, akkagi, Zuhra, surtout Newwara, ḥemmleɣ-tt mliḥ mliḥ. Nemfaraq ur nxemmem, temẓi-nneɣ i d aɣ-yeɣwan. Xas nendem ula i nexdem, anef ad ɛeddin wussan. Nemfaraq ur nxemmem, temẓi-nneɣ i d aɣ-yeɣwan. Wa teqqim l'orchestre taɣelnawt uẓawan d tirga gar tirga n yal ass n Sandra. J'aime bien chanter, teɛǧeb-iyi la scène, ḥemmleɣ la scène, ttafeɣ iman-iw mliḥ mliḥ. Daɣen, j'aime bien travailler dans l'ensemble. Genre, bɣiɣ ad kecmeɣ l'Orchestre National, inchallah, de musique classique avec ma flûte. Tagi ihi i d Rakontar, tafaska ur necbi tiyaḍ, tafaska deg i tettemlal tyemmat n tẓuri d tarwa-s, tafaska ileddin iberdan ɣer